Sans plus tarder, on écoute maintenant Yvon Jean, toujours à Solo Vox, Poésie Musique Slam. Un après-midi dédié à Sylvia Plath. Lettre d'amour de Sylvia. Pas facile de formuler le changement que tu as fait en moi. Si je suis en vie maintenant, j'étais alors morte. Bien que, comme une pierre indifférente totalement, je restais là, immobile, suivant mon habitude. Tu ne m'as pas seulement bougé d'un pouce, non, ni même laissé ajuster mon petit œil nu. À nouveau vers le ciel, sans espoir, bien sûr, de pouvoir saisir le bleu ou les étoiles. Ce n'était pas ça. Je dormais, disons, un serpent, masqué parmi les roches noires, comme une roche noire, dans le hiatus blanc de l'hiver. Comme mes voisines, ne prenant aucun plaisir à ce million de joues parfaitement polies qui se posaient à tout moment, afin de faire fondre ma joue de basalte, et elle devenait larme, ange pleurant sur des natures monotones. Mais je n'étais pas convaincu. Ces larmes gelaient. Chaque tête morte avait une visière de glace, et je continuais de dormir comme un doigt tordu. La première chose que j'ai vue n'était que de l'air pur et ses gouttes enfermées qui montaient en rosée, limpides comme des esprits, tout alentour. Beaucoup de pierres compactes et inexpressives. Je ne savais pas quoi faire de cela. Je brillais, écaillé de mica, et déroulé pour me déverser, tel un fluide, parmi les pattes d'oiseaux et les tiges des plantes. Je ne m'étais pas laissé berner. Je t'ai reconnu aussitôt. L'arbre et la pierre scintillaient sans ombre. La longueur de mes doigts grandit, lucide comme du verre. J'ai commencé à bourgeonner, comme un rameau de Mars, un bras et une jambe, un bras et une jambe, de pierre au nuage, ainsi je me suis élevé. Maintenant, je ressemble à une sorte de dieu. Je flotte à travers l'air, âme tournoyante, aussi pure qu'un pain de glace. C'est un don. Écrit en 1960. Je vais vous lire un dernier extrait de Sylvia avant de passer à ma poésie. Dernier poème. Edge, 5 février 63, quelques heures avant la mort. Il prépara des biscuits, monta ses enfants à l'étage, s'enferma dans la cuisine, et vous savez le reste. Tout au bord, poème ultime. La femme s'est accomplie. Son corps mort porte le sourire de l'accomplissement. L'illusion d'une obligation grecque coule dans les rouleaux de sa toge. Ses nu-pieds semblent vouloir dire « Nous sommes arrivés si loin. Tout est fini. » Chaque enfant mort est enroulé, un serpent blanc. Près de chacun, une cruche de lait, maintenant vide. Et elle l'a replié contre son corps, comme les pétales d'une rose enfermée quand le jardin se fige, et que le parfum saigne des douces profondes gorges de la fleur de la nuit. La lune n'a pas à s'en désoler. Fixant le tout de sa cagoule d'os, elle attend l'habitude de cela. Sa noirceur crépite et se traîne.